młodszego grzechu, dopóki nie gada. On zimą nie pomoże, gdy węgiel trzeba wnosić, a chciałby późną nocą na kawkę się prosić. Uciekam przed nim, a on w czymie jest? Kozakiewicza, pokażę mu gest. Gnam przez ogródki, a tam czeka szyb, bo to są skutki, gdy nie dasz mu w łeb. Żeb lubi strój kobiety, bo żeby już są takie, a za mną epitety i nie byle jakie. Ja nawet nie tłumaczę, że zmykam przed natrętem, a tylko z lękiem patrzę, czy jest za zakrętem. Te żeby skubię, a ktoś za mną kpi. Pani w tym płaszczu na sianie gdzieś śpi? Zaciskam pięści i myślę na głos. Niech ktoś nareszcie rozkwasi mu nos. Takiego mam sąsiada, cholery nie sąsiada. On zawsze mnie wytropi, choć zimno, choć pada. Przyłapie mnie, wytrzaj, spokojnie przejść mi nie da. Takiego mieć sąsiada to gorzej niż bieda. Zalotnie zerka, a pewność ma, że to jakaś gierka, bo ja jego chcę. I komplementy w tym stylu co dnia. Pani na pewno z 60 już ma. Takiego mam sąsiada, cholerę nie sąsiada. On książki nie przeczyta, za boksem przepada. Dać kwiatka mi się wstydzi, zakupów mi nie wniesie. Udaje, że nie widzi i gada z kolesiem. A tuż przed nocą, choć chwilę, choć dwie, pod oknem szepcze, że spać ze mną chce. Więc co mi szkodzi, otworzę mu drzwi. To w moim wieku nie jednej się śni. To przecież nie wypada odrzucać tak sąsiada. Wart najsłodszego grzechu przytuli, pogada. I cóż, że nie pomoże, gdy węgiel trzeba wnosić, a on chce późną nocką na kawkę się prosić. La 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 la.